Antu murume umwe wa miaka 35 neethiritwe mwirigene jwa mwitu jwa Muriani, nteere cia Gitombani akuite. Akui nawe igukari na baisikiri iri na miti ya mbao, na kuringana na munini wa chibu Gitombani Kenneth Ndiga, kuombika miti iu niyo iramugwirire kiongo na kumuuraga. Martin Mugambi gatutaririe. Magegania munthi mararauka ntuura ya Mwiriani sub-location ya Gitombani kiri gicigo mbunge kia Mara. Muntu umurume umwe wa ukuru wa mianka 35 ethiritwe akuite kithungironi kia muthitu ari na mbao cia muthaiti na baichikiri. Ndingirwe thimu nderwa Poi atio ndingire akinoria thimu riu, ona bo ndathiite guketa, ndatiganirie guketa, ndeja kwona buria atio. Inoka ndeja ndathikisha ubu ndona Poi atio. Ngwija ndethira ni muntu mbiji, na ni ndamwonete igoro na akenete mono na atari na mauntu maingi. Kiu nikio kiriga gitwi nakio na Mwiriani. Nirio ndingirwe thimu ni one of the area, the resident, muturi wa area ino ya Mwiriani, ambira gate-ini ya forest, Chogoria Forest, Mwiriani Beat, kwina muntu ukwoneka akuirite o, na arari muinyirie ni mbau. Kenneth Ndiga, ura nwe sub-chief wa mbari inu cia Gitombani, augite muthaka Linus Mwiti ethirwa akabitwe kiongo i mbau inu, na endi wega bagucugia kumukaburukia barethira atiri mwoyo rukiri rwa muthenya we munthi. Man agwitwa Linus Mwiti, arari muinyirie au ni mbau, na by then arari agukua, koguo atari muo. Na nkwija noka ndingire askari ba Chogoria, ndaria na OCS, na police bakwija na bakujukia mwiri na bathi nau. Ndiga augite mututigi no akwithirwa araumite na mbau inu muthitu na agukinya bantu agu nontu kwina kamwinda moi iramucinda inya na kumukaba. We suspect, buria ndigua ni suspect nontu arari muinyirie ni mbau, koguo tutingimenya mono buria gwikarire tiga kwona buria ari muinyirie, wona it could be an accident iria itumire aringwa ni mbau, nontu wena ni muteme kiongo ni rubau ruria rwamugwirire, na nikio gitumire akua. Aturi ba ntura inu cia Mwiriani baugite mututigi arari mukethua majani mbari inu. Riu tutikorwa turaiji nontu riu ri twithire gugatuika kwina muntu engiti nena mbau, riu nika tumakire nontu ni muntu ararutaga wira, arisabu arai mwandika wira wa guketha majani. Ii, na arai mwendi antu. Nika tumakite rukiri rwa umunthi ni kwirira Mwiti agwite a barabarani akuite, na nika muringe ni mbau, arionania ka aragwirirwe ni baisikiri ena mbau. Riu nika twetwa twija kwona na tukumwona, na ni mukuu. Riu tutikumenya nontu gakeraga majani, ti turiona kagwite na mbau. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.